Dimudahkan segala rezekinya. Dimudahkan segala urusan dunia maupun akhirat. Iya. Tajam-tajam ujung peniti. Cakep. Pisau dapur disangka belati. Iya. Jakarta udah banyak berganti. Cakep. Tapi kesenian Betawi tidak boleh mati. Iya. Betul nggak? Betul. Betul. Nah, Bapak, Iya. Ibu, Nyak, Encang, Encing, saya di sini sebagai guru ngaji, guru silat. Oh, Haji. Iya. Haji apa? Nah, saya mau panggil murid saya. Ini wajib. Dari kecil umur 10 tahun saya didik sampai 30 tahun udah pinter. Kong Bentar Haji. ya. Kong Haji. Iya. Mat. Iya. Mat. Mat. Ngapain aja lo di dalam? Maaf, Kong. Saya kan habis bebenah, Kong, di dalam. Oh, lo habis bebenah. Iya, Kong. Padasan kolam lo diisi. Udah, Kong, udah saya isi semua. Sekarang begini, Mat. Gimana, Kong Haji? Lo kan udah 10, apa, 30 tahun Benar, lo Kong Haji. gua ajarin. Saya kan di sini dari umur 40 hari, Kong Haji. Nah, justru itu. Hah? Sekarang gua mau tanya, emang lo nggak kangen sama bapak lo? Nah, itu dia, Kong Haji. Yang saya pengen omongin sama Kong Haji. Dari dulu saya pengen ngomong sama Kong Haji. Ah, sekarang begini. Yang namanya saya di sini dari orok sampai sekarang saya sudah dewasa. Saya nggak tahu yang namanya orang tua saya wajahnya seperti apa. Namanya siapa? Oh, lo jadi belum tahu wajah bapak lo. Wajah bapak, wajah ibu saya juga belum saya Jadi lo tahu. mau kangen, lo mau ketemu sama bapak lo. Benar, Kong Haji. Bagus. Bapak lo namanya Dul Hamid. Dia jadi orang lurah di desa Majalengka. Jadi bapak saya seorang lurah, Kong Haji. Ah. Di daerah Majalengka. Majalengka. Hah? Namanya siapa, Kong Haji? Kalau lo datang dia nggak kenal, bilang nih suruh dari Haji Nur. Oh, jadi saya mesti jual nama Kong Haji, bukan sebut nama orang tua saya. Iya. Sekarang sebelum lo berangkat ketemuin bapak lo, Tapi Kong Haji, gua mau lihat lo punya jurus yang gua ajarin. Oh, jadi Kong Haji mau ngelihat saya selama saya di sini. Kong Haji pengen tahu kebolehan saya. Iya. Boleh, Kong Haji. Coba gua lihat. Nggak sia-sia gua hari ini anak. Dari kecil gua ajarin, udah gede dia pintar. Bagus. Bagus. Cakep. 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 Bagus. Agak sia-sia gua ajarin lo. Bagus, Mat. Nggak sia-sia gua ajarin lo. Alhamdulillah. Nah, sebelum lo ketemuin bapak lo, gua mau kasih lo benda namanya paku alam. Oh, jadi ada oleh-oleh Kong buat saya. Ya, ada nih. Lo terima paku alam, tapi ini manjur mujarab kalau lo bilang lumpuh, lumpuh. Oh, jadi ini paku alam kalau saya bilang lumpuh, lumpuh. Lumpuh. Saya bilang gila, gila. Gila. Tapi lo jangan terlalu lo percaya. Ini kan namanya benda mati. Nanti lo jadi musyrik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Kong Haji. Sedikit banyak saya nggak bakal percaya sama dia. Ya. Apa? Hah? Ampuh. Lu telanjang. Jangan malu. Ah, sekarang begini, Mat. Iya, Kong Haji. Lo cepat-cepat lo ketemuin babak lo. Hah? Baik, Kong Haji. Saya beres dulu, Kong Haji. Iya, lo siap-siap di rumah lo. Lo rapiin pakaian lo. Iya, Kong Haji. Ya. Mudah-mudahan si Mamat ketemu sama orang tuanya, diterima dia sebagai anaknya. Kalau gitu ini udah sore, saya mau ke belakang, saya ucapin assalamualaikum. Saya udah beberes. Kalau kata Kong Haji, bapak saya seorang lurah. Saya kenal nama tapi Dina, saya tidak naik, kenal Dina. muka. Berhubung saya udah beberes baik, saya terusin saya perjalanan saya. Cici naik, Cici. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi bergambar wayang. Siapa? Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi bergambar wayang. Siapa bilang memang tidak disayang bunda dia? Lagi dong Pak RT. Nggak boleh. Rame amat sih di belakang. Di belakang Perjalanan rame. masih lumayan jauh. Terima kasih buat Pak RT. Terima kasih ya Pak RT. Lagi di baru. Rasa-rasanya banyak yang ngikutin saya. Mana mukanya serem lagi. Lama amat sih. Masih di kaki gunung. Perjalanan buat ke kota masih jauh. Anak muda. Iya, Bapak. Roman-romannya lu kebingungan amat. Iya nih, Pak. Saya dari tadi ngiter nyari jalan ke sono kemari, ke sono ke sini, dari gang kecil ketemu gang kecil, dari hutan ketemu hutan, belum ketemu yang namanya jalan raya, Pak. Nah, lu lewatnya salah. Emang yang betul kemana, Pak? Nah, tujuan lu mau kemana emangnya? Tujuan saya mau ke Kota Majalengka, Pak. Kota Majalengka. Oh iya, Pak. Nah, lu dari mana? Saya dari kaki Gunung Cialu, Pak. Gunung Cialu. Cialu ke Majalengka jalan kaki. Jauh. Nekat lu. Ya habis bagaimana, Pak? Saya nggak punya duit, Pak, buat naik kendaraan. Angkot juga kagak ada, Pak. Tong, lu tahu dari Gunung Kaki Cialu ke Majalengka itu sangat rawan. Lu lewat hutan, belum binatang buas, lu termasuk selamat. Ya kalau masih selamat ya alhamdulillah. Berarti masih diselamatin saya berarti. Hah? Masih diselamatin berarti saya mah. Nah, tujuan lu ke Majalengka. Tujuan saya ke Kota Majalengka, saya mau ketemu sama kedua orang tua saya, Pak. Orang tua lu? Betul, Pak. Dia mencari orang tua. Bocil. Dia ingin mencari orang tua. Wah. Orang tuanya juga kagak tahu siapa. Lah, gimana? Sekarang gue tanya, lu dari Gunung Cialu ke Majalengka, lu udah kenal orang tua lu? Bukannya nggak kenal, Pak. Saya di kaki Gunung Cialu dari umur 40 hari sampai sekarang saya umur 30 tahun. Saya belum tahu, Pak, nama mukanya orang tua saya itu seperti apa. Cuma saya dikasih tahu kalau nama orang tua saya itu Lurah Dulatif. Tong. Roman-romannya lu kayaknya bawa barang-barang sangat banyak. Bang, ini cuma pakaian saya, Bang, dari Kong Haji. Pakaian? Iya, Bang. Orang kalau udah jalan udah pasti banyak yang dibawa. Sebaiknya lu serahin itu sama gua. Gua anterin lu nyari orang tua lu. Jangan, Bang, ah. Jangan. Jangan dong barang-barang atu-atunya. Nah, itu yang lu bawa. Pakaian. Ya biarin kata pakaian udah pasti ada barang berharga. Lah kalau saya kasih ke abang pakaian saya ganti apa? Oh, lu kagak mau ngasih? Ya, gimana mau ngasih orang saya buat gantian saya? Airborne. Kok disiksa? Ah, udah kelamaan lu. Bang. Bang, nanti Bang, saya bakal kasih, Bang. Bang, ini banda. Banda saya, Bang. Tetap gua bertahan. Pemberitahuan kepada pengejek atau perwali, mohon tolong sudi kiranya mengirim air 3 dus ke atas panggung. Lu gue liatin dari jauh pada tolol-tolol amat lu. Ya. Tong. Siapa Tong nama lu Tong? Sini Tong, sini Tong, sini Tong. Saya Ahmad, Pak. Sini Tong. Barok. Ya. Lu gue liatin dari jauh gue bocah begini lu lawan. Tolol. Siapa tolol? Tong. Ini lu dari mana mau kemana? Saya dari kaki Gunung Cialu, Pak. Saya mau ke kota Majalengka. Begini Tong. Maafin dah kawan-kawan gua. Oh, jadi kawan-kawan Bapak. Aus, aus. Barok, ambil air kasih minum. Moncer! Wah, anak gua PA. Mana, Pak? Orangnya? PA lu. Kagak ada sama gas satu pun gak punya anak gua. Mana, Pak? Lu kasih minum. Asin amat ini. Asin amat ini. Ini gue bilang. Nah, justru itu gue mau nanya. Apa yang dipegang dia? Lu sih, ada lu gedein. Tain lu gedein. Ya kan Bapak bilang kalau ada orang. Pak. Banyak duit. Ini tong lu dari mana mau kemana? Bisa ditanya lagi, dikata dari gunung kaki Gunung Cialu, gua mau ke Kota Majalengka. Dari Cialu mau ke Kota Majalengka. Betul. Jauh amat. Iya Tujuan benar. lu mau ngapain? Tujuan saya Kota Majalengka sama bertemu Pak sama kedua orang tua saya. Oh, jadi lu mau ketemu sama orang tua lu. Betul Pak. Itu ngomong-ngomong ini pinggang lu apa? Ini bukan apaan-apaan Pak. Wah, apaan gimana? Gua lihat dari jauh permainan lu bagus juga. Ya, namanya saya belajar Pak, bukan setahun dua tahun. Itu boleh gua tanya lebih jelas itu apaan yang di pinggang itu? Ini oleh-oleh Pak. Oleh-oleh gimana maksud lu? Ini oleh-oleh dari pengaji saya. Oh, jadi ibarat kata bekel itu bekel lu. Betul. Gua perjalanan jauh. Betul Pak, karena perjalanan ke Gunung Cialu buat ke Kota Majalengka itu sangat jauh. Oh, barok. Jauh jalannya. Lu tanya coba. Emang apaan tuh tong yang lu bawa? Ini oleh-oleh Pak. Oleh-oleh? Bener. Jangan-jangan gara-gara itu kali dia jadi sakti. Oleh-olehnya. Tong, Iya Pak. boleh gua tahu khasiatnya apa itu? Biasanya mah kalau dari pedalaman bawa barok agak sembarangan. Pak. Ini benda nggak ada gunanya Pak buat Bapak. Iya. Kalau nggak ada gunanya nggak mungkin tong lu bawa tong. Sekarang begini Pak. Iya bagaimana? Saya mau bertanya sama Bapak. Apakah Bapak tahu perjalanan ke arah Kota Majalengka Pak? Nah begini. Kalau lu nanya jalan arah ke Kota Majalengka, lu bener jalannya kemari. Oh, berarti saya nggak salah jalan Kagak kemarin. salah. Kenapa saya dihadang? Cuman lu udah baru pertengahan jalan lu. Iya, saya tahu saya pertengahan jalan. Ini Kenapa kalau Kalau gua Harus boleh tahu berhadapan lu dulu, Kota Pak. Majalengka mau ketemu siapa? Orang tua lu. Saya mau ketemu orang tua saya. Lu ke orang tua lu punya nama kagak? Kalau kata Kong Haji saya begini Pak. Yang namanya saya dari umur 40 hari Dari 40 hari. sampai umur saya sekarang 30 tahun. Iya, saya di maksud lu pedalaman gimana? kaki Gunung Cialu. Saya kenal nama tapi saya nggak kenal muka Pak. Oh, jadi lu kenal nama tapi nggak kenal muka. Betul Pak. Sebab lu belum pernah ketemu sama orang tua lu. Betul. Karena lu tinggal dari usia 40 hari. Dari umur 40 hari saya Diurus sama diurusin siapa? Kong Haji Pak. Oh, Kong Haji di hutan Cialu. Betul Pak. Jadi kagak pernah ketemu sama orang tua lu. Sama sekali Pak. Namanya siapa? Orang tua lu. Kalau nggak salah siapa tadi ya? Oh, Pak Lurah Abdul Hamid, nama Lurah orang Hamid. tua saya. Betul Pak. Bapak tahu? Lurah Abdul Hamid. Bener. Yang namanya Lurah Abdul Hamid. Kalau kata cerita Kong Haji saya emang begitu Pak. Bapak saya seorang lurah di Kota Majalengka bernama Bapak Dul Hamid. Begini, Tong. Yang lu cari yang nama Abdul Hamid, nggak perlu jauh-jauh lu. Kenapa Pak? Karena ini yang nama Abdul Hamid, orang tua lu itu ada di hadapan lu. Gue tahu di hadapan lu. Bapak, Nah ini gue yang nama Abdul Hamid. saya nggak percaya Pak. Nah, Tong. Gue ini orang tua lu. Pak, kalau kata Kong Haji saya, bapak saya itu seorang lurah Pak. Nggak mungkin penampilan seperti ini Pak. Justru itu gue seorang lurah. Di tempat gue punya kuasa, gue nyawa gue lagi nggak aman. Makanya gue lagi nyamar, lari ke tengah hutan, ketemu lu. Lah, kalau emang bapak sedang nyamar, lari ke tengah hutan, kenapa bapak nggak pernah cari saya? Begini, gua bukannya nggak mau mencari lu. Sebab apa? Lu ditinggal mati sama emak lu diurus sama abah lu. Jadi gua Betul. kagak tahu lebahnya lu di mana. Kebetulan lu segede gini gua kagak nyangka lu udah gede begini. Lu begini, Gimana Pak? lu kan sekarang udah ketemu sama gua. Ini Iya. gua bawa lu. Ini gua orang tua lu. Gak perlu jauh-jauh lagi lu ngelakuin perjalanan ke Kota Majalengka. Gak apa-apa. Ini orang tua lu. Saya nggak percaya Pak. Lu beneran kagak percaya? Nggak percaya Pak, karena Kong Haji saya ngasih amanah bapak saya seorang lurah di Kota Betul. Majalengka. Gua seorang lurah. Kalau gua emang lagi bapak nyamar. betul orang tua saya, buktinya dari mana Pak? Ini. Gua ini bernama Abdul Hamid, seorang lurah lu tahu. Terus, Gua ini orang tua lu masih kagak percaya. Benar, Gua Tong. yang meranakin lu. Kalau bukan gua kagak bakalan jadi Ini lu. dia bapak lu. Kenapa bapak lu jadi begini? Karena bapak lu lagi diuber-uber. nah kan bapak teman Teman bapak saya nih katanya. Bukan Katanya teman. dia nih. Justru saya emang pengikutnya Bapak Lurah Dul Hamid. Oh, berarti bapak teman sejalannya. Iya. Berarti bapak tahu dong waktu saya dititipin ke Kong Haji saya, Pak. Siapa? Yang waktu nitipin yang ada sini Cirebon. Oh, bapak satu ini. Nah iya saya jaganya di kelurahan karena Bapak Lurah Dul Hamid lagi ada di Uber-Uber, jadi saya mengawasi keamanan. Biar ini Cirebon yang mengantarnya. Oh, jadi bapak Rebon yang ngantar saya ke kaki Gunung Cialu. Iya. Nitipin saya ke Kong Haji Nur. Udah lu. Ini gua orang tua lu, jadi lu nggak perlu jauh-jauh lagi. Nggak perlu lu ngelakuin perjalanan. Buang-buang waktu. Ini kebetulan gua di mari. Gua lari. Gua lari dari kota Wah. Majalengka, lu tahu, Tong? Kenapa Asal bapak lu tahu, Tong? bertemu Nyawa seperti gua ini, Pak? lagi terancam. Kenapa puluhan tahun bapak nggak pernah nyari Gua saya, Pak? dari kota Majalengka. Gua pengen nyelamatin nyawa gua, Tong. Saya hidup berdua, Pak, sama Kong Haji di tengah hutan. Apa bapak pernah lihat saya? Dengar kabar saya, Pak? Gua melakukan perjalanan dari kota ke hutan buat nyelamatin nyawa gua. Bapak udah menjadi seorang lurah. Apa bapak pernah ingat dengan saya, Pak? Iya, Tong. Bukannya gua mau ingat sama lu. Tapi gua jadi orang sama Tong. Bangun, Tong. Kenapa bapak? Gua Nggak pernah nyariin bukannya saya, tega Pak. sebagai orang tua ngelantarin lu sebagai anak, Tong. Gua duduk gua menjadi lurah. Gua banyak kesibukan, gua banyak tanggung jawab. Sekarang begini aja, Tong. Gimana, Pak? Hubungan nyawa gua sedang terancam sama musuh gua yang namanya Dulatif, lu tahu? Oh, jadi selama ini Nah. bapak menyamar, bapak punya musuh. Betul. Gua diuber-uber sama rombongan Dulatif. Oh, jadi bapak diuber-uber sama rombongan Pak Dulatif. Nah, makanya gua lari ke hutan. Perkara apa, Pak? Perkara dia pengen menurunkan gua duduk menjadi lurah. Oh, jadi antara cuman jabatan doang, Pak. Bapak Betul. menyamar seperti ini. Gua Bapak melantarkan saya di tengah hutan. Iya, bukannya gua ngelantarin lu, gua sayang sama lu begini aja. Hubungan lu udah ketemu sama gua, lu mau bantu orang tua. Yang namanya saya udah bertahun-tahun, Pak, nggak ketemu sama Bapak. Nggak mungkin, Pak, kalau saya nggak bantu Bapak. Nah, justru itu, Tong. Gua nih bawa lu gua minta tolong sama anak. Apa salahnya orang tua minta tolong sama anak? Emang Bapak mau minta tolong apa sama saya, Pak? Itu yang di benda pinggang lu itu khasiatnya apa, Tong? Bisa nggak kira-kira buat ngebantu bapak lu ini? Pak. Bukan gitu, Pak Rob. Ini benda amanah, Pak, dari Kong Haji saya. Nah, Ini benda, kalau dibilang orang gila, dia bakal gila, Pak. Oh, berarti khasiatnya katakan gila langsung gila. Betul, Pak. Buset. Rok. Gini, Rok. Rebon. Dengar lu tadi khasiatnya. Kita kan pengen ngelakuin perjalanan pulang. Gini, Pak. Ketemu sama namanya Dul Hamid. Pak. Anaknya. Tahu benda. Siapa tahu benda yang kepake sama kita. Udah lu tunggu dulu. Gimana? Kalau emang Bapak mau bukti, saya Iya. buktiin ke teman Bapak. Bapak gue pengen tahu buktinya selain gila apa lagi? Itu siapa namanya, Pak? Itu namanya si Barok. Barok sini. Ya. Nih kalau emang Bapak pengen tahu wasiat ini. Ya kalau kagak lu matiin aja biar nggak makan panjer mulu. Gatel lu, gatel. Emang buset. Nah ini begini langsung gatel gimana cara nyembuhinnya? Lompat lu. Lompat. Lompat. Jungkir balik lu situ. Nah, Gua gila. Bener-bener ya khasiatnya. Nah, Ini nggak cara nyembuhinnya sembarangan, gimana cara Pak. nyembuhinnya? Udah Barok lu bangun. Waduh. Bener ini. Apa gimana? Nah, coba. Begini. Gimana, Pak? Gua kan orang tua gua, orang tua lu. Nih kalau emang Bapak Ini encing lu belum salaman sama encing lu. Lu saya kenalin nggak mau encing lu. salaman, Pak. Ketawa lu. Oh. Ya. Jangan gila beneran lu. Tabok. Woi, ada yang punya promo nggak? Joget lu. Nah. Ayo joget. Ini gimana caranya punya tadi? Ini kalau nyebut mah tinggal ngata aja, Pak. Oh, tinggal kata. Tinggal kata aja, gua bilang A ya A, B ya B. Kalau gua bilang suruh lumpuh ya lumpuh, Pak. Lumpuh loh. Tuh. Lah emang tidur beneran lu mah. Bangun. Jalan lu agak pedok dikit. Pedok jalan lu. Nah. Kurang sakti apa ini, Pak? Biarin aja lu begitu. Sampai besok pagi lu begini. Iya bener. Iya itu. Biarin jadi italiano tuh ajak makan uang panjer. Ya nggak makan uang panjer-panjer lah gue lah. Begini, Tong. Bagaimana, Pak? Iya. Bisa Bapak pinjem. Bang Udin. Pak. Ini banda, bukan sembarang banda, Pak. Justru itu. Saya takut Bapak gunain yang tidak baik. Kan ini orang tua lu. Bener Bapak orang tua saya. Yang namanya saya sebagai anak pasti ada Pak saya curiga sama orang tua sendiri. Lu gak usah kagak curiga sama gua, percaya sama gua. Ya, Tong ya. Boleh ini gua terima. Nah dulu, Pak. Kan gua mau pulang ke rumah. Nanti lu ikut gua. Berarti saya bakal ketemu sama ibu, Pak. Justru itu bakal ketemu ke kota Majalengka, ntar lu sama gua. Tapi sebelum ke sono gua punya musuh banyak banget namanya Dulatif dan kawan-kawan. Kalau emang Bapak punya musuh saya bakal bantuin, Pak. Nah, makanya sekarang gua aja pegang dah. Ya. Ya gua pegang ya. Ntar dulu, Pak. Buset. Ini anak muda sial dangkal nih. Coba lu raih dah. Ya. Gimana, Pak? Ini kan bapak lu. Saya tahu Pak bapak saya. Emang kalau seorang anak nggak boleh curiga sama orang bapak. Karena apa? Bapak saya penampilan seperti ini, Pak. Mungkin kalau penampilan lurah saya biasanya bisa percaya. Kalau bapak lu nggak punya musuh, kagak bakalan dia berpakaian seperti ini. Maka itu dia lari ke tengah hutan berpenampilan seperti ini. Ah, bapak bela-belain aja. Ya kan bapak kan temennya, jadi bapak belain. Bukan masalah belain. Namanya gua udah berapa tahun kerja sama lurah. Apa salahnya gua ngebela? Yang benar, yang salah, yang gua bilang salah. Ah, saya nggak percaya, Pak. Tong, lu percaya aja, Tong. Muka bapak tuh susah buat dipercaya, Pak. Nah, sekarang gue bertanya sama lu. Kalau lu emang gak percaya, nih bapak lu nih. Sumpah mah dia berpakaian lurah. Lu berapa tahun kagak ngeliat orang tahu lu kalau dia mati, lu hanya ngeliat papan nisan gimana lu? Sedih, Pak. Nah, sedih. Nih mumpung masih ada orang tua lu. Ini bapak lu. Nah, ini dia yang nganterin lu waktu kecil. Sini, Pak. Baru nih anak baba begini nih. Kalau emang bapak butuh banda nih. Jelas gua butuh. Baik, Pak. Ya, ini saya serahin. Walaupun ini amanah dari engkong. Ya udah tenang, gua bakalan jaga ya. Bapak gunain yang bener ya, Pak. Iya, tenang, bakalan gua jaga. Ya. Baik, udah, Pak. Terima, Pak. Tong. Ini pusaka gua terima. Asal lu tahu. Gimana, yang Pak? Namanya Dul Hamid itu bukan gua. Gue yang namanya Dul Hamid lu tahu. Oh, Bapak jadi menipu saya. Jelas. Gua ini musuh bubuyutan bapak lu tahu. Bangsa. Ah, bersetan lu. Lu tahu yang namanya Dul Hamid itu musuh bubuyutan gua. Pusaka ini bakal gua pakai buat bunuh bapak. Lu siksa. Kasih pelajaran buat dia. Gua ada terlanjur benci sama bapak lu, anak lu juga gua. Pak RT Cengkareng. Dari Cengkareng. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. tangan kita. Ini anak kita apain, Pak? Biarin kita tinggal di sini biar macan, makan sama macan. Terus kita kemana, Pak? Balik ke rumah Dulhamid. Oh, balik ke rumah Dulhamid. Gak usah pakai lama lagi. Ayo. Berangkat sekarang lu. Baik. Saya gunakan pusaka ini untuk menemui Dulhamid. Gimana sepak terjang? Telah dibohongin sama rombongan Pak Dulati. Baik, saya akal balik ke kong haji saya. Saya nggak bakal terima begini. Saya bakal balas dendam. Ayo. Jangan menangis aja, bulan Syawal mau dikawini. Hujan gerimis aja, ikan bawal diasini. Jangan menangis aja, bulan Syawal mau dikawini. Udah beberapa hari ini kok kayaknya nggak enak amat rasaan ya. Tidur kayaknya nggak nyenyak. Mau kemana-kemana juga kayaknya mikirin. Punya firasat apa ini? Mudah-mudahan aja nggak ada apa-apa di keluarga saya. Saya selalu berdoa demi kebaikan keluarga saya. Semoga nggak ada apa-apa. Pak, Mandor mana ya? Lagi di belakang, mungkin lagi kerja. Dor, mandor. Pak Mandor. Teng. Gini, ini kita ada tugas. Gue pengen keliling juga nih masalah warga. Ya maksud Pak. Terus yang kemarin yang gue sore itu bagaimana keadaan? Keadaan baik-baik aja. Cuman saya sangat takutin. Rombongan dia sangat kejam, pasti akan baik lagi kemarin. Masalahnya begini, Centeng. Nih Mandor dengerin gua. Kenapa? Ini bener-bener perasaan gua kagak enak. Ya. Pasti. Firasat bukan masalah khawatir, ini masalahnya keluarga gua. Mau nggak mau lu harus jaga nih keluarga gua. Kalau ada hal apapun yang ada di keluarga gua, tolong lu jagain anak gua dan sama bini gua. Tenang Pak Lurah. Saya sebagai centeng, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala. Gitu. Baik deh kalau gitu. Bini, lu lebih baik lu masuk, ya, lu jagain anak gua. Saya selalu ngejagain anak abang. Abang juga perlu hati-hati, Bang. Lu nggak usah khawatir sama gua, masuk. Ada tamu kayaknya nih. Waalaikumsalam. Kan baru bilang. Dulhamid. Lu lagi litip. Memang betul. Kan sudah gua katakan, bukan Dul Latif namanya. Kalau pantang mundur lu tahu. Jadi lu masih penasaran sama yang peristiwa kejadian waktu lu kedatangan gua bukan buat nagih jatah, tapi melainkan dendam kepada diri lu. Tahu? Oh gitu. Jelas. Terus apa maksud gua gak perlu banyak omong di sini. Lah, hari ini lu gua bikin mati Dulhamid. Thank you. Gak bakalan gua sampai mana juga bakal gua jadi. Mobil maju nangis, keneka turun, kena kebun, kena turun, yuk kai di Solokan, mobil nanginum, siga kebo di mandian. Awas. Mobil butut geus Awas. Mobil butut kaluaran. Ayeuna mah mobil butut geus Ini hari lu gua bikin mampus nih. di kota ge. Awas. Awas. Hati-hati. Bayang. Mobil butut. Layang-layang terbang melayang. Atau dikongsi jiwa Aduh bapak, kenapa ini? Pak, jangan bang, jangan apa-apain suami saya bang. Saya mohon bang, jangan bang. Bang, jangan bang. Bang, jangan bang. Ah, jangan bang. Oh, jangan bang. Bang, kaki saya jangan diapa-apain bang. Kabur! Come on! Kabur! Astagfirullahaladzim, Pak Lurah. Ya Allah. Pak Lurah, bangun. Saudara Ucok Bangun, Pak disuruh Lurah. naik ke atas Bangun. panggung, disuruh barut. Ya Allah. Ucok naik ke atas panggung, Bang Ucok. Pak Lurah, Ada yang mau diomongin. Pak Lurah bangun, Pak Lurah. Masih panjer. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Pak Lurah, bangun, Buat Bang Pak Ucok Lurah. naik ke atas panggung. Ada yang Pak mau Lurah diomongin. bangun, Pak Lurah. Perlu jasa ini, Mas. Tolong, tolong, ya Allah. Bang Ucok, tolong naik. Bu Jali. Ya, Pak Lurah, ya Allah. Bangun Pak Lurah. Tolong, tolong, tolong. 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 Ya angkat aja buangnya kemana kek. Roll, roll, roll. Astagfirullahaladzim. Jali, nasib lu melalang banget Jali. Jali, gimana pun juga lu bakal gua urus sampai lu gede. Kalau begitu, ini hari gua tengok bini gua dulu di rumah tangga gua. Udah sampai di rumah gua. Assalamualaikum. Salam. Wati. Iya, Jali diem ya. suara abang ini. Wati, Bang, ini laki lu. Sehat kabar lu? itu abang bawa apa bang? Ini anak. Hei, abang mau bawa anak. Eh buset. Dia ngambek ya? Itu abang bini yang mana lagi? Berisik. Diem Jali. Abang, Kenapa sih? abang nikah lagi ya? Eh, Wati. Oh. Lu dengerin gua dulu. Sebelum lu fitnah gua. Lu dengerin jelasan gua dulu. Ini anak Penjelasan penjelasan. bukan. Kan lu tahu. Ini abang mau perempuan yang mana lagi coba? Bukan perempuan kan lu tahu 12 tahun gua udah lama Perempuan kerja di. cablay. Atuh iya. Cablay, perempuan cablay. Oh nyaut lagi nih sih. Tetangga geblek. Marah kali itu. Gua kan lu tahu sendiri. Gua 12 tahun Menjadi seorang keamanan Ya. di lurahnya Dul Hamid. Terus Ini anaknya dia. anaknya. Ini anaknya dia. Nah, terus kok abang bawa? Buset diterak hoak. Nah gaya acting dibilang hoak. Buset. Nah, itu kenapa abang bawa? Jadi begini, sini. Jadi ada peterangan hebat tadi di rumah tangganya Dur Hamid. Oh, ada keributan. Yang lu tahu, Banyak Bobi ini. Lurah Dur Hamid adalah mati. Astagfirullahaladzim. Dibunuh dia sama rombong-rombongan para rampok Ya Allah. yang dari kaki gunung Cialu. Astagfirullahaladzim. Jadi lu Wati, dimanapun juga. Otot Bobi ini. Buset, ini nyaut aja lagi. Ini tetangga mulutnya leher. Makanya bawa bini besok-besok. Kayak begini nih laki bini nih. Oh, punya bini di sini. Dodar. Wati, Iya, abang. lu bakal. Buset lataan banget bini gue ya. Suwek. Gue lagi enakan lagi improvisasi ini. Ujel banget gitu tukang tabu. Iya, abang. Lu ikhlas ngurusin anaknya Dur Hamid. Ini sekarang jadi anak yatim. Ya, dimanapun juga ini si Jali akan menjadi anak kita sendiri. Oh iya deh, Bang. Saya urusin, Bang. Saya rawatin. Bang. Ya. Ini cewek apa cowok? Cowok. Cowok. Namanya Rojali. Oh, Rojali. Nama panjangnya siapa? Rojali. Lu pakai kok begitu? Aduh, kan nama mah ada yang panjang, ada yang pendek. Oh, itu namanya kalau pendek Rojali. Iya. Kalau panjang Rojali. Lu jangan gitu sama gua. Wati, jadi lu sekarang jangan salah paham. Iya, udah enggak. Ini bukan anak gua dari bini ke yang kedua atau ketiga. Iya. Gue sayang sama lu, Wati. Masa? Iya. Buset. Abang, itu tetangga usil lama sih, Bang. Coba lu gendong. Coba nongkrong. Rojali, Ih, ampun. sekarang lu gue urusin. Bang. Gimana juga? Iya, apa sih? Iya, Ini bininya, Bang. Bini saya. Oh. Apa lagi? Emang kenapa? Yang ada di micat ya? Kenapa? Ini jatuh di ember Udah, ini. Abang jangan dengerin tetangga, mulut lewe. Coba lu gendong Wati. Ya, pelan-pelan. Oh, Ini namanya Rojali. Ini anak bakal kita urus. Dimanapun keadaan kita, susahnya kita. Sekarang gue juga nggak ada kerjaan, Wati. Terus abang nganggur. Gue jadi nganggur. Terus? Ya terus ini lu kita ngasih susunya gimana? Beli susunya? gimana pun juga urusan rezeki urusan Tuhan. Kita mana tahu. Titit. Ya emang anak si Titit ini. Yuk, Ya ayo abang. Wati. Ya ayo abang. Kita ke belakang. Ke belakang ngapain bang? Kita urus ini dulu. Si Rojali kita mandiin. Ini udah belum mandi. Belum kasih makan juga. Iya pada belepotan tuh. Iya makanya. Yuk. Ayo nong mandi dah. Mandin. Nudin. Aduh. Lu udah ganteng tuh bang ya. Udah ganteng ya. Kalau udah gede ganteng kan? Bang. Abang. Kenapa? Kan ganteng enteng ya bang ya. Lu lihat dong. Iya ganteng. Jadi kita nggak sia-sia. Iya. Kita urusin ini si Rojali. Sekarang Iya, udah gede Bang. lu Jali. Lah iya, pan gua yang ngurus dari saya orok. Iya. Wati, buset lu brewok aja ya. Iya bang. Rojali. Iya, Wak. Lu gua urus dari kecil sama bini gua. Betul, Wak. Lu udah seperti anak gua sendiri. Iya, Wak. Sebelumnya saya mau ngucapin terima kasih banyak kepada Uwa, Iya, Rojali. kepada Pak Wati. Cang. Cang. Ini encang lu. Sekarang lu jangan pakai encang, lu panggil ibu aja nggak apa-apa. Panggil ibu nggak apa-apa, Nggak apa-apa. Jangan ibu lah. Kayak sekarang bunda. Bunda maunya dipanggil. Kaget bulunya di bunda. Bunda. Ya, Wak. Jadi begini, Wak. Kenapa? Udah lama ini pertanyaan saya simpen-simpen, Wak. Maksud Rojali apa? Saya simpen di hati, di lubuk hati yang paling dalam. Jadi begini, Wak. Kenapa? Sekarang di mana keberadaan orang tua saya asli, Wak? Kalau lu mikir seperti itu, lu terlalu jauh jadi. Jadi belum saatnya saya tahu, Wak. Gua belum begitu bisa menjelasin tentang keadaan orang tua lu seperti apa. Sekarang gua nggak mau lama-lama. Ya, Wak. Coba lu keluarin satu jurus, dua jurus yang pernah gua ajarin selama ini. Yang udah gua ajarin saya keluarin, saya kasih unjuk. Ayo Rojali. Ya, Wak. Baik dah, Wak, kalau begitu. Ayo Rojali. Gua ngeliatin dari belakang. Ngajarin selama ini. Oh, abang yang ngajarin. Ya, lu kan di belakang mulu masak. Ya, Neng juga bisa. Gosok, mulu bisa. Bisa lu. Iya. Coba tunjukin. Coba ayo tabuh. Tabuh coba. Ayo, bini gua mau. Ayo. Iya. Ayo. Lu lihat tuh Jali. Mangkat lu tuh. Biar begini-begini. Bukan main. Tuh lo lihat. Bisa. Ayo. Buset muter-muter doang. Lah bagaimana ceritanya, Wak, begitu? Pukul. Ini tentu Neng tadi begini. Kalau begini kembangan doang gue juga bisa. Jadi juga bisa. Begini kembangan, begini kembangan. Iya, terus? Pukul, ada pukulannya. Tak, pak. Kalau dipukul ada begitu. Musuhnya. Musuhnya. Kan ini Neng Bang ada musuhnya. Udah begini. Yaudah Wati. Iya, Bang. Nyari jangan lama-lama. Iya. Rojali. Iya, Wak. Sekarang lu gua ajak kita mencari ibu kandung lu yang sebenarnya di mana. Oh, jadi Wak mau ngajak saya buat mencari ibu saya yang asli, Wak. Iya. Lu mau ikut Wati? Wati. Buset, brengos lagi ya. Gua ngomong. Wati. Iya, Abang. Lu mau jaga di rumah tangga apa mau ikut gua? Gua mau yang nyari orang tua aslinya dah, yang perempuan. Saya ikut kali Bang ya. Lu mau ikut? Iya lah mau ikut. Ayo Jali, kita cari orang tua lu. Ayo. Ayo. Di sini jadi tukang kopi. Pak. Kita mah ditinggal. Atau ini kan kita ngebuka dulu. Ngebuka, kita orang buka. Bilang-bilang kalau mau jalan, ngapa saya lagi bebedah. Tadi Ayu di dalam nyiapin itu tuh kopi segala. Iya, nih, ya. Iya, kita buka dulu ya. Iya, Iya. Kali di sini kita dagang kopi laku ya. Benar, Po ye. Iya. Biasanya mah, Pok, kalau siang tuh masih sepi. Ntar habis maghrib baru rame. Ya udahlah, daripada kita iseng nih sambil Kenalin dulu dong, kita siapa? Kopi kita. Ini saya Adempo, janda dua-duanya. Ini janda sengketa, ini janda bodong. Ini janda bodong yang ada surat-suratnya. Lah kalau saya janda sengketa, 2 bulan kagak dipakai diambil negara. Kata gue si Ayu jadi janda bangga banget ya. Kita mah bakal piaraan negara, orang 2 bulan gak dipakai jadi diambil negara kok. Udah, sambil kita ngerapin kopi, kita sambil nyetel CD aja ya. Iya deh, Pok. Iya, kali aja tuh ada Bang Dai, ada Bos Jamal tadi ya. Iya. Ada Bang Kibul. Iya, Bang Dai. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berkepang dua, berseri-seri tanda suka. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Bang Dai, Bang Jebol, ada kan nih? Kalau dagang kopi jadi janda kudu genit. Kudu genit kok. Kalau genitnya kayak gimana, Pok? Ya kalau kagak genit kagak laku. Oh gitu. Bang Jebol. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang Bang Kibul, tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berkepang dua, berseri-seri tanda suka. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Udah, Pok. Udahlah, Iya. jangan lama-lama nyetel CD-nya pegel mulutku. Udah yuk, buka tuh kopinya di depan. Awas Tet, emosi nih, kalau pecah dipotong nih gocap. Emang iya, Pok? Iya, ini masih ada panas ini. Enggak ditaruh sini aja. Bagus aja gue udah gak disiksa mau pakai ini ngelotok gue. Kayak tikus ya, Pok ya? Iya, dagang kopi begini sepi banget ya. Pok, ada pembeli tuh kayaknya, Pok. Ada pembeli. Tapi kayaknya kesian ya, Pok, kelihatannya. Ih, kesianan amat. Saya tanya nih, Pok ya. Jangan-jangan ini, Pak, itu kali yang biasa di warung depan. Ngapain ya? Warung remang-remang. Kesiangan. Jahat bener lu. Kesiangan kayaknya dia. Pok, Waalaikumsalam. Pok dari Waalaikumsalam. mana? Saya mau nanya-nanya. Mau nanya apa, Pok? Saya malu ngomongnya. Nih sini masuk dulu, masuk. Iya, masuk dulu sini, Nanya Pok. apa, Pok? Emang dari mana? Sebetulnya saya mau cari-cari kerjaan, siapa tahu ada kerjaan di sini. Ji, atuh. Kerjaan bagaimana kita aja dagang kopi doang. Nah, kalau Ya. kita di sini bukan buat kerja. Di sini nggak ada kerjaan, Pok. Kita di sini dagang kopi. Oh, jadi Empok di sini dagang. Atuh iya, jangankan saya ngegaji Empok, Nah. atuh buat saya juga, saya mau makan mungkin Pas-pasan ya, kopi Pok, ya? laku. Ya, sebetulnya Pokoknya begini aja, saya mah nggak usah digaji, yang penting mah asal buat makan Ji, aja. jangan begitu. Atuh saya kagak ngenakin. Ya, nggak apa-apa daripada saya kelaparan. Tapi kayaknya nggak apa-apa deh. Ntar dulu, ntar kita tanya dulu. Sini dah, Pok. Emang Pok dari mana? Tiba-tiba datang loyok ke sini. Saya jalan sejalan-jalannya, asal ketemu jalanan aja nih saya jalan kemari-mari ini. Untung ketemu kampung, tadi saya jalan lewat hutan, saya Ji, takut, Pok. Ya Allah. Tapi udah makan belum? Saya mana dari sore. Nggak dikasih makan? Enggak. Sama. Udah deh, kalau emang mau di sini, ya. Kalau ada gaji mah emang kita nggak ada gaji. Kalau mau sama-sama aja sama kita, mau makan mau kagak di sini. Ya udah nggak apa-apa. Yang penting mah saya asal buat mindo aja. Mau mindo? Pengen. Jangan mindo, Pok. Saya juga belum mindo. Iya. Gak berasa apa mulut kita mau bawa orang puasa. Kita belum makan ini. Si Ayu mau mulutnya mau pesak deh, Mak. Dia mau bawa pesing. Udah, nih di sini dagang kopi, saya Iya. ada kopi, ada kue. Entar kalau ada yang mau kopi, layanin aja ya. Iya, saya mau. Ya udah. Entar kan saya di dalam bebenah apa, ya. Ini kodok, si Iya, elah. kodok. Di, ada juga nasi doang. Ya, Pugu, itu mah oncom. oncom mah kemewahan buat kita, Pok. Kadang aja kita mah air sama kangkung dirisin. Mantap mah nih, saya air panas nih, saya pakai Nah. masako. Saya pakai masako. Nah, itu dia. Makanya di sini mah kudu ini ya, kudu ngertiin ya. Iya. Oh yaudah istirahat dulu dah. Ya, kita kalau udah kesini ya, mandi dulu apa ya? Ya. Pok, itu siapa itu ya, Pok? Iyalah. Ya udah, Pok. Udah. Kenain dulu Ini gua dagang kopi begini. Gua kalau dagang di dadap mah laku ini. Mudah-mudahan si Mamat ketemu sama orang tuanya. Mudah-mudahan Tuhan lindungi dia. Bisa ketemu sama bapaknya. Udah 30 tahun nggak ketemu. Mudah-mudahan dia selamat. Tidak ada gangguan apapun. Saya selalu berdoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Kenapa lo, Mat? Maafin saya kok ngaji. Ya. Udah. Selama saya perjalanan, saya nggak bisa jaga amanah dari kok. Ya, masalah itu tanggung kakak. Udah. Sini. Hah? Belum apa-apa, lo kenapa? Apa? Ya. Saya belum ketemu sama orang tua saya kok. Gimana nasib orang? Udah. Lo jangan putus asa, Mat. Hah? Saya kok ngaji. Yang barang itu yang gua kasih belum seberapa. Hah? Saya nggak bisa Ntar jaga. lo ke dalam gua mandiin dengan kembang 7 rupiah. Lo baru sempurna ilmu lo. Oh jadi masih ada lagi kok ngaji. Iya. Saya kudu mandi dulu. Gua mandiin lo. Baik kok ngaji. Ayo. Oh, kalau gitu, ayo ke dalam. Gua Baik, Kong mandiin lo. Haji. Ayo. Ayo. Alhamdulillah si Mamat saya udah mandiin sama kembang tujuh rupiah. Mudah-mudahan ini lebih sempurna dia punya ilmu. Mat, lama amat si Mat. Kenapa? Iya. Kong. Ya. Alhamdulillah. Ya Allah, Mat. Lo gua udah mandiin ame kembang tujuh rupiah. Alhamdulillah Kong, makasih Kong. Nah, mudah-mudahan ilmu lo lebih sempurna. Amin, mudah-mudahan Kong. Yang gua kasih paku alam itu belum seberapa. Oh, jadi yang kemarin nggak seberapa Kong? Belum seberapa. Nih, gua kasih cambuk maut. Baron naik. Oh, jadi ini ada lagi Kong? Ada lagi buat lo. Hah? Jangan kate macan, singa, gunung. Lo pecut hancur lebur. Eh? Berarti ini ampuh ya Kong ya? Nih, lo terima. Tapi ingat, hah? Lo bela yang benar, lo berantas yang batil. Baik Kong, saya bakal cari rombongannya Bapak Dulatif. Nah, lo cari musuh Saya bakal balas dendam Kong. Iya. Nyawa bayar nyawa, darah bayar darah. Betul. Habis itu baru saya bakal cari orang tua saya. Lo cari kita Bu, cepetan. Baik Kong, kalau gitu saya izin Kong. Pamit. Iya. Saya mau mencari cepat Bapak Dulatif. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan si Mamat dia bisa tumpas yang bela babenya. Kalau gitu gua mau ke dalam, gua mau zikir dulu. Betah ya, alhamdulillah kalau betah di sini mah ya. Saya mah yang penting mah ketemu makan, Po. Iya, takut nggak betah doang namanya di sini makan seketemunya. Kopi, kopi. Iya udah, dagang dah dagang. Ayo kita dagang, ayo. Iya, siapa tahu nih tetangga. Ayo di bawah, ayo. Lewat. Mau beli kopi bang? Tadi udah disediain kan di dalam bang? Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kabur. Alhamdulillah tadi di jalanan mendingan aja Iya, tuh ada ada yang orang yang beli pada ya. mampir. Ayo kita di sini kali aja kita Iya. makan ada yuk. Sambil ngasoh kita di sini. Iya bang. Ya mungkin gak kedengaran kali bang. Abang manggilnya kurang kenceng kali. Iya, saya dagang kopi bang. Abang mau ngopi. Oh abang mau ngopi? Oh, saya juga kok mau ngopi. Oh abang juga mau ngopi? Abang mau kopi bang? Mau kopi saya. Abang mau kopi kapal api apa mau kopi tai bese bang? Kapal selam ada, kapal selam ada. Ada bang. Boleh Nih. dah po, kapal api boleh. Udah bikinin dulu, bikinin. Oh mau ngopi. Iya bikinin. Nih bang, abang duduknya belah sini bang. Iya duduknya belah sini berdua ya. Ya. Tapi ngomong-ngomong itu empok cakep juga itu. Ini lagi bikin kopi dulu. Ya. Ya, saya tahu lagi bikin kopi. Emang kagak boleh apa mau kenalan gitu? Ye. Atau abang niatnya mau beli kopi apa mau kenalan? Ya bikin, bukan mau beli kopi sekalian kenalan emang apa nggak boleh? Ya boleh aja kalau dianya mau mah kenalan. Tapi saya kagak tahu dia perawan apa janda, apa punya anak, apa punya laki. Begitu. Iya. Ya perawan jadi, janda jadi. Dulu dah dia bikin kopi dulu ya kalau mau kenalan ya. Emang dia janda udah sertifikat kali. Apa lu Udah kata? jangan kegatelan ini aja kegatelan anak. Bagaimana kata lu? Lu mau kenalan sama tuh orang? Ya emang abang. Ah dari tadi gue intil itu orang. Lantaran gue demen sama dia. Lu tahu? Je, jangan pada berantem emang kenapa? Kok orang mau aja lah saya laki dia perempuan kalau saya demen mah ya. Lah emang kenapa? Lah ah, ini. Oh lu jadi ngomongin seorang lelaki? Ya jelas gua orang laki. gua Awas orang bangun dulu, perempuan. bangun ini kenapa? Saya dagang kopi emang pada kenapa? Ji pegel. Eh, Gua dagang belum bakal. lama. Direbutin satu doang kok. Orang kita ada tiga. Iya. Satu doang. Satu doang. Mending lu sekarang pergi dari sini. Eh dulu nih. Lu emang pada kenapa? Nih ada dua empuan. Lah saya jatuh hatinya sama yang pakai baju hijau. Sama yang baju- Mau lu yang gimana? mana Saya lagi? mau bergerak. Oh no. Baju hijau. Iya. Atau ini yang baju coklat kesian ini. Nih nih yang baju coklat satu. Lah itu mah kelebaran. Makanya lu kalau punya badan jangan kayak kulkas dua pintu. Jangan ngomongin badan, Po. Ngomongin tuh kalau lagi berdua. Udah. Tuh, Jadi coba lu sana. tetap berkeras. Ya bang namanya orang laki kalau mau bekas mah bekas aja bang. Oh lu ngomongin orang laki? Iya. Bujuk. Aduh ini pada kenapa kok jadi berantem begini sih? Ya Allah. Padi lulut si padi mayang, padi lulut padi mayang, padi lanjarai tangkai ladanya. Aduh bang, kenapa pada begini? Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Jalilah jali beras tumbukan, jali-jali beras tumbukan, yang matanya jeli rada gemukan. Serindit ada Jungjang Semarang, Serindit Jungjang Semarang, manem kisah di kampung During. Serindit ada Jungjang Semarang, sayang-sayang Boyani, tanam kisah di kampung During. Badan terselip di kampung orang Ali, badan terselip di kampung orang, asalkan bisa membawa diri. Jalilah jali dari kali jodoh, jali-jali dari. Lu apaan lu pada berantem lu berdua lu? Hah? Lu udah apaan lu berantem lu? Abang ngapain ngalang-ngalangin saya? Dulu, lu lantaran puan pada kenapa? Rojali. Lu ini orang bukan tandingan lu, lu tahu. Siapa? Lu siapa lu sebenarnya lu? Saya sebenarnya tanya bang, abang siapa ngalang-ngalangin saya lagi berantem sama dia. Gue tahu lu jelas lu berdua, gue tahu siapa lu sebenarnya. Kalau emang abang tahu siapa saya, ngapain abang belain dia? Ahmad, lu bertahun-tahun ikut sama Kong Haji lu ke Gunung Cialu. Gua pun gue tahu. Wah, abang tahu nama saya. Gue tahu. Gimana pun juga, nih centeng bapak lu. Gue mau ngetes kehebatan lu sampai di mana. Jadi, ayo. Ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Anakku pas nama Rohaya Bang Udin, anakku pas nama Rohaya, anaklah kucing banting dirinya. Anakku pas nama Rohaya, sayang-sayang si Nona, anak kucing banting dirinya. Sudah dilepas di badan saya, sudah dilepas di badan saya, masing-masing bawa dirinya. Jalilah jali Jungjang Semarang. Gimana bang? Yang matanya jeli diambil orang. Bang Haji. Ini siapa lagi nih, Bang Haji ngapain sampai sini? Bang Haji ngapain? Jadi gini Kong Haji, saya lagi pengen ke tukang kopi. Saya lagi pesan tukang kopi. Yang namanya saya seorang laki, ada seorang perempuan. Wajar dong kalau saya nanya mau kenalan. Nah ini laki, marah-marah sama saya ngajakin berantem. Oh masalah ini berarti lo nggak tahu. Hah? Ini adek lo. Apa? Lain emak satu bapak. Jadi itu adek saya Kong. Ini adek lo. Jadi, lah kalau ini adek saya, emak saya mana Kong? Kenapa? Noh. Yang baju merah siapa? Ini yang bawa. Ahmad, dia. Gue udah bertahun-tahun kerja sama bapak lu. Iya. Ini orang kandung ibu lu. Mak. Ah. Mak kemana aja Mak selama ini Mak? Ya. Puluhan tahun saya di hutan, Mak gak pernah nyari saya Mak. Kenapa Mak gak pernah mencari saya Mak? Dari kecil, dari orang saya gak pernah rasain kasih sayang seorang ibu Mak. Kenapa pernah nyari saya? Sampai saya buta sama adik saya sendiri Mak. Bang, ini ibunya? Ibu aslinya Rojali. Wati. Oh, bangun udah bangun. Ini dia. Bangun. Yang udah bertahun-tahun yang udah ngurusin sampai gede Bang Haji. Itu si Rojali. Bangun. Udah Mat, lo bangun. Bangun udah. Lo nggak usah sedih. Bangun. Bangun. Iya, satu bapak lain emak. Lah ini dia berdua kenapa pada depan sama emaknya tadi? Dia kan belum tahu. Iya itu tadi dia pada berantem lantaran rebutin emaknya. Makanya gua datang ke sini. Sayang. 30 tahun Mas saya hidup. Ya udah. Sama bapak. Bapak usaha untuk mencari saya, Mak. Bertemu adik saya, Mak. Enggak. Diri, udah diri. Gimana gua? Bangun. Lo minta maaf. Iya nggak apa-apa, Tong. Wajar kalau lu nggak tahu dan gue juga nggak tahu. Karena gue dari kecil udah hidup di hutan. Udah. Sekarang gue kasih nama lo dua pendekar dari Gunung Cialu. Baik, Kong. Ya. Gimana, Kong, keadaan orang tua saya? Saya udah bertemu sama ibu saya. Ya, bagus. Terus, Pak Centeng. Ini kan Bapak yang selama ini bertahun-tahun hidup sama orang tua saya. Iya. Baron, naik Baron. Pak Lurah Abdul Hamid. Apa Pak Centeng tahu keberadaan orang tua saya, bapak saya? Mat, Rojali. Hari ini pun juga gue jelasin sejelas-jelasnya. Gimana, Wak? Memang gue udah belasan tahun gue ngikut sama orang tua lu. Dan lu masih kecil, lu tinggal sama ngkong lu ke guru. Ini yang namanya Rojali, gue urus dari kecil. Oh, terima kasih, iya. Wak. Karena Wak udah ngurus adik saya sampai seperti gede ini. Iya. Mat, Rojali, ibu, yang sebenarnya orang tua lu mati dibunuh. Apa? Maafin gue, Mat. Maafin gue. Selama bertahun-tahun lu ngejaga orang tua gua. Maafin gue sebagai Centeng tidak mampu lawan tim. Sekarang begini Pak Centeng. Kalau emang Pak Centeng tahu orang tua saya dibunuh dengan siapa? Sama rombongan para rampok. Rampok? Yang sangat bengis. Gue sendiri pun berkolah. Gue gak sanggup. Oh, jadi Lurah Abdul Hamid dibunuh. Iya. Sekarang gini, Wak. Yang namanya nyawa harus bayar nyawa. Darah betul, bayar betul, darah. Tapi biarin orang tua saya udah tenang di alam sono. Iya. Sekarang gini, Wak. Saya mau nuntut balas. Apakah Wak tahu tempat persembunyiannya dia? Gue tahu. Gimana, Mak? Ibu lu tuh, ibu lu. Bapak kamu dibunuh dengan anak buahnya. Apapun ceritanya, kamu harus membalaskan dendam. Iya, Mak. Ibu tidak ikhlas melihat kematian. Mak, tenang aja. Saya berusaha bakal balas dendam kematian orang tua saya. Saya akan. Mak, jangan khawatir. Ini hari, darah di bawah darah. Mati di bawah mati. Bapak kamu dibunuh secara keji, Mak. Persetan. Mak, jangan nangis. Mak, tenangin diri. Sekarang udah ada Ahmad Mama Rojali. Saya akan untuk balas, Mak. Mak, tenang. Balaskan dendammu, Nak. Sekarang Ibu akan meridhoi langkahmu kemanapun juga. Asal itu demi kebaikan diri kamu, Nak. Baik, Mak. Pak Centeng. Iya, Pak. Rojali. Iya, Bang. Kong Haji. Jeng. Sebelumnya saya mohon maaf, Mak. Saya mohon izin, saya mohon redonya. Saya akan berangkat ke bentengannya Bapak Dulatif. Saya akan balas kematian orang tua saya, Mak. Iya, Bang. Mat, gimana, Wak? Gimana pun juga lu nggak tidak berangkat berdua. Lu buat temenin di belakang. Baik, Wak. Kalau gitu, Wak, ngiringin saya dari belakang. Ayo. Mak, saya mohon izin, Mak. Mak, saya minta restu ya, Mak. Hati-hati kali ya. Hati-hati. Hati-hati lu pada. Ayo. Thank you. sampai nih. Di tempat persembunyian kita. Mendingan istirahat dulu dari mari. Mendul. Perjalanan sangat jauh kita. Justru itu gue udah capek juga. Terserah abang. Apa isinya? Tapi kan lumayan. Sebulan sampai 2 bulan ke depan. Bulan 2 bulan gimana? Lalu irit-iritin lu makan daun. Ya, itu seminggu juga habis. Gini aja sekarang. Kita sampai di bentengan. Ah. Ya. Hubungan gua udah capek, gua pengen istirahat di dalam dah. Bapak istirahat saya di mana? Ya lu nongkrong dulu di luar. Lu nikmatin hasil kita, ya. Oh, jadi begitu. Saya ngejaga-jaga. Jaga aja dulu. Gimana, Barok? Ya udah emang udah tugas kita ngejaga. Ya udah. Iya dah. Coba. Mau istirahat kagak bisa. Biarin dia kan lagi tidur. Ah. Kita ngopi aja kemana kek? Mau ngopi. Pojokan sono di tempat biasa. Ayo dah. Ayo. Aduh sayang. Ahmad Rojali, perjalanan kita masih jauh. Perjalanan kita masih jauh. Bagaimana? Ayo. Lidinya patah di dalam. Air, bagaimana ku tidak lidi. Ahmad Rojali. Aduh. Masih jauh perjalanan kita. Ya, ayo. Lidinya patah Bang Ali memang di dalam tulang. Memang menuju ke bentengan dari orang yang sangat jauh, Ahmad Rojali. Memang kita kudu sabar untuk perjalanan ini sangat jauh. Ayo, kita jalan perlahan-lahan. Ayo, kita pelan-pelan kita ini. Ayo. Bagaimana ku tak mau sedih punya pacar diambil orang. Ahmad Rojali. Belum. Kita masih ada 2 strat untuk perjalanan kita. Aduh, Belum dua harus sabar. Memang di bentengannya dia perjalanan masih sangat jauh. Mau gimana kita perjalanan lewat daun-daun. Mulai hijau Bang Ali jatuh di tanah. Diam, diam Bang Ali, sabarin dulu. Diam, diam, sabarin dulu. Sudah kelihatan gunung. Kalaulah jodoh Rojali. masa Sedikit lagi kita akan nyampe di bentengan Didi orang. Ini udah kelihatan gunung nih, Wak nih. Itu udah kelihatan gunung. Kita udah menelusuri dari gunung kaki gunung, Wak. Ya. Lu harus hati-hati ngadepin Didi orang. Gue percaya sama lu, Mat. Karena lu udah bergurau mangkong lu. Lu juga Rojali. Iya, Wak. Gimana pun juga gue bakal nemenin lu. Yuk. Masih gitu ya. Kita lanjut perjalanan, Wak. Yuk, sekitar kita sampai. Rojali. Nih kita udah sampai nih. Rumahnya nih, rombongan-rombongannya dia nih. Serem juga ya, Wak. Lu saranin berdua kudu hati-hati ngadepin dia. Tapi gua seorang centeng, gua nggak bakal mundur, gua tetap gua hadapin. Bang! Anakku pas nama Rohaya, anakku pas nama Rohaya, anaknya kucing memang batin dirinya. Anakku pas nama Rohaya, sayang-sayang si nyonya, anak kucing batin dirinya. Sudah dilepas di badan saya Pak Hamdan, sudah dilepas di badan saya, masing-masing bawa dirinya. Jalilah jali Jungjang Semarang, jali jali Jungjang Semarang, matanya jeli diambil orang. Burung tekukur burung Garuda, burung tekukur burung Garuda, tukang laminya menjual kain. Burung tekukur burung Garuda, burung tekukur burung Garuda, tukang laminya menjual kain. Mau syukur kagak ya sudah Teh Alma, mau syukur kagak ya sudah, masih yang banyak si orang lain. Jalilah jali beras tumbukan, jali-jali beras tumbukan, matanya jeli rada gemukan. Tanjung Burung Kampung Melayu, Tanjung Burung Kampung Melayu. Iya. Sembuh lo. Gua punya pusaka. Sembuh, sembuh. Lah, bisa sembuh begitu? Bapak Dulatif. Tong. Lu, Tong. Yang kemarin boleh lu ambil. Itu yang lu pegang apaan? Nih, lebih ambil. Kok bisa ngalahin pusaka yang gua pegang? Anda kok kata, kalau lu gunainnya bakal kejelekan. Tuh, nggak ada gunanya buat gua. Kan emang bener, kata lu itu pusaka kalau udah pegang nambah ilmu kekuatan gua. Buktinya apa? Terus lu maksud lu kedatangan ke rumah tangga gua ada apaan? Gua bakal balas dendam sama Oh, lu balas dendam sama gua? Iya. Jangan sampai maju gua ikutin. Ayo. Ayo. Iya, panjang seni bapak ibu semuanya mangga kadarieu. Hampura bapak lenong panjang seni ya. Hei, Mang Udin, asolali, asolali. Lenong. Kabur. Habis. Ayo kita cari. Ayo. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, nanti kita bertemu lagi. Panjang selamat, begitulah tadi cerita yang berjudul Cambuk Selamat. Kami berhenti dengan hormat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.